Hola, ¿cómo andan? Yo muy bien. Bueno, lo que yo le voy a decir, como dice el título, perdón, el título, perdón, como dice el título, es que les voy a enseñar a hacer un tatuaje temporal, obviamente, y caserito, ¿sí? Van a hacer en una hoja, dibujar con fibrón lo que queramos. Si hay que escribir algo, van a tener que escribirlo obviamente al revés, ¿sí? Así cuando donde los quieran hacer, va a quedar del otro lado, ¿sí? Y esto dura, bueno, depende dura, ¿no? No sé exactamente cuánto dura. Mucho dura hacerlo, a mí no me va a salir bien porque nunca me salió. Me limpié muy bien la mano y me puse unos perillitos en la mano, ¿sí? Bueno, espero que me salga, no me tengo mucha fe. ¿Y qué vamos a hacer? No voy a cortar esta parte, pero voy a colocar con mi mano así una cejilla, un trapito bien mojado y me apoyo, ¿sí? Voy a empezar a apretar con un fibrón o algo plano de esta manera, ¿sí? De esta forma van a ir viendo cómo se va pasando. Del otro lado, el dibujo, ¿no? Y después apretan muy, así de esta forma, muy, muy fuerte, ¿sí? Muy fuerte. ¿Mm? Estoy haciendo uno con un trabajo que yo no hace, no sé si ven. Simplemente estoy haciendo esto. Muy bien. Bueno, vamos a ver. Mira cómo está. Hasta el trapo se traspasó, así que tengo fe. No me sale, ¿no? Bueno. Esto fue algo rapidísimo. Y me salió, bueno, como ven, ahí. Más o menos así. ¿Vieron? Le tendré que haber sostenido más fuerte. Mucho más fuerte. Y ahora me pongo talquito arriba, ¿sí? Y antes del talquito, un secretito ya vuelvísimo. Un desodorante. Y el talco. Y ya esto me te va a durar un tiempito. Y bueno, ya como aquí no me puse nada, me está saliendo bastante. Pero bueno, así ven, la carita feliz. Bien. Y les voy a enseñar la técnica más rápida todavía de hacer un tatuaje que dura, en serio. Lo que van a necesitar hacer pinturas acrílicas que lo dicen todo. Todísimo. Bien. En el pincel vamos a agarrar una gotita de la pintura, por ejemplo, esta violeta, y me hago el dibujo que veo. Por ejemplo, que me voy a retomar a la carita feliz, ¿sí?
vez que te dibujas lo que querés, deja secar, ¿sí? Si es que ya está. Como en este caso no está todavía, con el pincel haces lo que vos quieres, ¿sí? Yo me empecé a hacer poquito porque pensé que estoy viendo que me queda re bonitos estos toquecitos así, ¿ves? Mira. Lo que voy a hacer es limpiar esto. ¿Mm? Bueno, esto es el colorcito que está re padre y re padrísimo. Una gotititititita. Se llama perlado verde y este lavanda. El otro cosa. Yo estoy haciendo puntitos a mis... ¿Ven como pomponcitos? Estoy haciendo puntitos. Ven, voy a hacerme puntitos, pero más chiquitos aquí por dentro de los otros puntos, ¿sí? Y si quieren pasando uno por fuera, también. Y bueno, me voy a hacer cositas así y ya está mi tatu, ¿sí? Solo dejo secar y los resultados se los muestro en un mini video de la parte 2, ¿sí? Así que mírenlo porque va a estar de 10. Seca esto y mi tatuaje se queda por 2 semanas mínimo. Acrílico, no tóxicos, soluble al agua. Y bueno. Y este es el resultadito que, como les decía, en el próximo video que ahora estoy por idear. Es un mini videito mostrándoles cómo queda mi idea, ¿sí? A ver si les gustó. Todos los comentarios abajo. Me van a decir algo por la palabra salud. Ay, salud, ¿cómo vas a decir que dura siempre el sol del agua? O sea, ahí no dice a la piel. Se tiene que refregar con mono. Ah, y arriba ponete de vuelta desodorante y talquito. Talquito. Y ya está. ¿Ah? Les puedo asegurar que a ustedes no les sale, no sé, porque a mí siempre me dura mucho. Dale. Por ejemplo, este no me va a durar mucho porque
tengo, bueno, en la cara y no me puse nada. Bueno, chao, hasta mañana.